Saya punya PB 10 km for the track season. 31.11 dekat Malaysia saya buat. Season best sekarang saya punya 32.02. Kalau road saya punya PB 31.01. Kalau off saya punya PB 1.10. Saya buat dekat Malaysia juga. Next year saya fully focus for 21 km in road. So long distance pada saya strength susah sikit. Kita endurance runner. So bila strength masuk sakit ke apa-apa, itu biasalah. So yang tu sangat challenge buat saya strength. Okey, bila kita buat strength training sebelum 3 minggu SEA Games 4 minggu, so general time, lepas strength training memang feel like very tired. Blue punch tu memang cepat recovery. Lepas strength training, evening workout. Pagi strength, petang kita kena release tu workout. Tu memang tough lah. Lepas saya ambil amino water, ada memang banyak improvement. Okay, especially masa the recovery and then theory. Sometimes ada 3 section training. Hari normal saya ambil 2 red shot, lagi satu the blue punch. Yang red shot tu lalu saya guna during the training atau sebelum saya mula workout. So saya guna yang tu. Bila lepas training macam rasa over tired ke atau penat ke atau sakit lutut ke apa-apa, saya ambil the blue punch. Blue punch ni to give relief tiredness, bagi freshness. So recovery memang very good. The race day sebelum warm up, saya ambil the red shot 2 sebelum race. Dalam race, kalau 10 kilo saya tak ambil gel during the race. Kalau 21 km, second half pas 11 km, saya ambil satu the red shot. And then habis larian, saya ambil the blue punch. Dekat SEA Games, saya ada fighters ramai orang, saya tak dapat timing. So itu yang saya rasa sedih lah. Saya boleh catch up timing itu. Dalam race tu saya belajar, after this saya nak pergi track and field open. Saya nak lawan dengan lebih daripada laju. Sebab sebelum ni saya banyak pergi overseas take part race kan. So sekarang track and field open kena pergi banyak. So baru saya dapat pengalaman dalam track. Saya punya biggest goal tu nak qualify for Commonwealth Games 2026 Commonwealth. Saya maksimum saya try. Kalau saya dapat lah. Malaysian dia orang set satu time for the 10,000 meter. Saya cuba saya sampai tu last qualification time. Kalau dapat, saya ada rezeki lah. Kita punya aiming time sekarang 30-30. Tapi dalam Malaysia tak ada fight. Kalau ada open luar negara, saya ada chance pergi. Next year punya Commonwealth, saya tak dapat pun, saya tak akan give up punya. So saya tunggu, saya sabar, saya training buat betul-betul. Saya cuba upcoming Commonwealth Games.